Djadumingu 25 di mei ta bai tin Seú na Eindhoven. E marcha kultural lo ranka sali 12 or di merdia na Kerkstraat i lo terminá na Stadhuisplein den sentro di e siudat. Aki ta bai tin músika, entretenimentu i hopi mas. Stichting Gedeeld Verleden Gezamenlijk Toekomst Eindhoven ta invitá pueblo kompleto di tur skina di Hulanda pa bini Eindhoven djadumingu 25 di mei próksimo. E profesional bai full swing i mi tin ku bisa tambe mi ta sumamente orguyoso ku nos por organisá esaki, pero e ánimo ta bon. Tambe tin samenwerking ku bo mira tambe awor aki ku diferente gruponan fuera di Eindhoven ta hasi nan best pa nan tambe join uni forsa i ta nos pa nos tambe laga nos bisa namens di Gedeeld Verleden Gezamenlijke Toekomst Eindhoven tambe ta un premisia grandi, un premisia di Eindhoven histórikamente ku nos tin akseso, ku nos por trese un CU aki na Eindhoven. Ta un kos ku mi ta bisa ku nos pueblo en general tin ku sostené nos den esaki pasobra un CU ta algu ku nos a heredá di nos antepasadonan i tambe ku nos tin sigui pa esaki duna nos energia pa nos por uni forsa. I naturalmente e dia tambe nos ta rekordá i gradisí tambe nos antepasadonan, pero naturalmente, rumannan, nos tin un bida ku nos tin ku sigui kuné. Pero na un manera ku union ta hasi forsa i ban pa huntu den Eindhoven. Paisanonan i boso famianan, konosínan i naturalmente bo buurman, bo buurvrouw. Tur hende ta bon biní na Eindhoven dia 25 di mei, kaminda e dia ei ku nos ta ekspresá nos mes manera nos a heredá herensia di nos antepasadonan. Un CU tumando lugá den binnenstad di Eindhoven. Despues, na final, nos ta kuminsá ku un evento op de Stadhuisplein aya na Eindhoven.